mina olen Fidelia, kes on jälginud kassi järjekat, see juba tunneb mind. Istun hetkel oma kööginurgas kasside söögikohas. Mul on 2 kassi, Vahvi ja endine tänavakass Ponsu ja ma hakkan neid üle viima toortoidule. Loomaarst Kenno Ruul saatis mulle toorest liha. Ta oli valmis pannud sellised pakikesed, mis sisaldavad kõike kassile vajalikku, nii et ma ise ei pea juurde mingeid vitamiine lisama. Seni olen nüüd paar nädalat seganud toorest liha konserviga. Konserv on nende suur lemmik. Ja siis on nad selle ilusti ära söönud küll, aga nüüd päris toorest liha ei pruugi need nii kergesti omaks võtta. Pealegi pean toidu koguseid vähendama, sellepärast et Ponsul on oht muutuda ülekaaluliseks. Poetoit tekitab kassides sõltuvust, sellepärast et sinna pannaksegi sisse kassidele selliseid sõltuvust tekitavaid aineid. Lisaks on seal palju süsivesikuid, mida kassid üldse ei vaja ja teravilja. Kassid püüavad ju looduses hiiri ja väikeseid linde. Järelikult on toores liha nende loomulik toit. See on Ponsu toit, see on Vahvi hommikusöök. Ponsu. Vahvikene. See on Vahvi. Tema on meil väga pirtsakas. Aga kuna ma seekord neile öösel süüa ei andnud, on nad näljasemad kui muidu. Ja Vahvi lepib isegi toortoiduga, millele ei ole lisatud konservi. See on mul Ponsukene, Ponsu. Tema on endine tänavakass. Ja ta sööb kiiresti ära kõik, mis talle antakse ja siis kohe te näete, et pärast seda läheb ta Vahvi kausi juurde ja sööb ka Vahvi toidu ära, kui ma ei keela. Pontsukene, sul on siin süüa. Sul veel on üks tükk seal. Päris tubli tulemus esimese korra kohta. Pontsukene, sa juba ähid ja puhid. Ponsu on paksuke, Ponsu juba hingeldab selle maadlemise peale.
Vahvi, kas nälg on varuks? Meil on nüüd ainult 2 söögikorda. Õhtul saad söögikest. Ei ole konservi külmkapi all, ei ole. Nüüd Sven tuli ja Vahvi arvab, et Sven tõi talle konservi, sest niimoodi tavaliselt on. Nii, nüüd on tal nii hea tuju kohe. Aga kallik, ei tohi ju anda. Meil on uued reeglid nüüd. Et keset päeva ei anna süüa niimoodi. No, paneme sulle siis natuke siit. Ops. See polnud vist päris see, mida ta ette kujutas. Saba püsti minema. Pontsu ärkas üles. See on nii koomiline, kuidas ta alati, kui ta kuuleb toidunõude kolinat läbi une, siis tema on esimene mees, kes tuleb. Tere hommikust, Pontsu. Õhtul saad. Ja. Siin on ainult üks väike lihatükk, see on Vahvi kausis. Näed. Miks mitte. Käes on õhtu. Ma soojendan toorest liha, mis peab omandama hiire kehatemperatuuri. Vahvi saab 60 grammi toorest liha. Väike vale arvestus millegipärast. Pontsule oleks pidanud jääma 40 grammi üle, aga jäi ainult 24. Ilmselt tuleb talle veel konservikest lisaks anda. Tema õnn. Vahvi, räägi, miks sa ei söö oma õhtusööki? Sa ei lähe. Õhtusöök on söömata. Pontsu kartis ilmselt minu külalisi, kes siin vahepeal olid. Aga miks ta siiamaani veel on voodi all? Külalised on ammu läinud. Ei tea. Pontsu tuli lõpuks õhtusööki sööma. Toit kahjuks enam ei ole hiire kehatemperatuuril, sellepärast et vahepeal pidin ta külmikusse tagasi panema. Toores liha teatavasti ei säili. Pontsu järab kanakonti. Oi! Issand, kas talle läks kont kurku? Ehmatasin korraks ära küll. Tundus, et kurku jäi kinni hetkeks. Ei tea, väga julge ikkagi vist neid konte talle anda. Peab jahvatatud munakoori hakkama lisama kondi asemele. Sest sealt saavad nad ka kaltsiumi. Et ei arvaks, et minu kassid ainult kaklevad. Siin on näide, et õhtuti magavad nad koos, mõnikord ka lausa üksteise kaisus. On hiline õhtutund, kell on 11 ajal ja lõpuks tuli sööma ka Vahvi, kes ei ole ma õhtusööki siiamaani söönud veel. Pontsu! Pontsu juba on oma õhtusööki söönud. Pontsuke, Vahvi söö ära. Pontsu sööb muidu sinu toidu lihtsalt ära, oi. Pontsu, sa oled juba söönud. Pontsu, Sven viis Pontsu teise tuppa. Vahvi. Sven aitab natuke Vahvil kohaneda selle ideega, et Pontsu ei segagi teda, et ta saab oma õhtusöögi rahulikult ära süüa. Ma panin väikese tilgakese gurmeekonservi ka, aga suur osa on siiski toores liha. Tubli poiss. Vahvi sõi väga vähe. Pean tema toidu külmikusse tagasi tõstma, sellepärast et muidu sööks Pontsu selle ühe hoobiga endale sisse. Pontsu on väga närviline. Ta on saanud oma päevanormi kätte, aga
kõhuke paistab olevat ikka veel tühi. Oi, aga kuhu see sul kõik kaob? Pontsus jälle ei ole liha. Kauss on tühi ja vaeseke, piinatakse. Pontsu, tule ära siit, Pontsu. Kell on 11:30 öösel. Ja ma arvan, et mõlemad kassid on näljased. Üks tahab diivanit süüa. Pall on sinu käes. Anna pall siia. Oi, aitäh. Palun. Pontsu, Pontsu, pall. Nii, nüüd on meil probleem. Siin on meil Pahvi toit, Pahvi õhtusöök. Meil on kesköö on juba käes. Ja kes seda noolib? On Pontsu. Pahvi. Pahvi. Pahvi, Pahvi. Oota, Pontsu. Oota. Pontsu, ma panen sulle. No, Pontsu, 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 ei. Pontsu. Me Pahviga tulime vannituppa. Aga ta muidugi ei kavatsegi süüa. Pahvi, sa tahtsid ju süüa. Lühikese sekundi jooksul jõudis Pontsu praktiliselt poole juba ära süüa. Minu käe pealt sööb ta alati. Tubli poiss oled jah. Pontsukene. Meie sõime salaja vannitoas Pahviga toidu ära. Kauss on tühi. Hoolimata sellest, et ma olen nii alatu ja hoian teda näljas, nurrub ta ikkagi. Lakub seina. Õigemini köögikappi. Ma ei saa aru, mida Pontsu sealt otsid. Mis sa otsid sealt? On sinine pallikene. Tubli. Kui sa sealt selle kätte saad, siis sa oled ikka nii tubli, et siis ma annan sulle konservi täna. Too ära, too pall ära. Otsi, too pall ära. Too siia pall. Küll sa saad. Peab siis nii kaua dieeti pidama, kuni sinna sisse mahub, jah? Kuhu nüüd?